Bah, seperak duit seperak mau beliin beras serga sekantang. Lebay ini montong-montong pakai banyak bergerak sebab di belakang mobil sebuah siapin kurung batang. Duit seperak buat sekarang. Gua bergerak, gua kemarin. Baju hitam, celana hitam gua bawa ke pasar Tanah Abang. Lebay ini berantem. Hah? Ya gua nggak nyentuh gitu juga udah. Apa? Ada apa bapak? Ada apa bapak? Cuman mau aku. Lu jadi dodol. Habisnya, kasih mandat wewenang pada dia untuk menangkap dan mengalahkan orang-orang itu. Kalau perlu, matikan saja. Bunuh mereka. Kalau lu kagak kasih tahu saya ini berarti lu nggak depan sama gua. Sekarang ada di mana? Baik, kalau gitu ular rawe ular perapuan jalan tengah ke punggungan. Urusan nyawa urusan Tuhan. Maaf kalau biar gua. Hajar beliau. Siapa aja yang bakal jadi pengkhianat? Jangan kode-kode jangan ada ya. Loba, loba, itu lubang hidung lu pancing ini. Coba, coba lu masuk lubang hidung gua pancing ini. Iya. Orang kemana ya? Allah, jadi dia. Biar saya kapitan yang menghadapi. Hei, dia harus perhatikan. Kalau dia sayang dengan nyawa, coba cepat panggil itu saya di mana. Kiri rumah sakit, kanan kuburan. Lu ngadepin gue nyari penyakit. Sebentar lagi kepala lu gue bebesin di dalam kamera. Ada! Ada juga. Iya, ada. Ini dia mau ngapain? Habisin dah. Orang ntar mau ditembak sih. Oh, banyak senjata banyak. Habisnya, beri dia pelajaran. Ini Be. Bukan. Kita begini. Salah. Sekarang, di mana itu saya? Hei, hei, hei. Lari, lari, jangan sampai lagi kalau lo. Hei. Kurang ajar lu ya. Lu cari gua ya. Bukan urusan anak kecil gua. Lo yang ngambil saya. Betul. Berarti ini hari juga lo mati sama gue. Mati bukan urusan lo. Jadi lu silakan. Gue mau matiin lo. Oh, silakan. Kapiten, saya sudah ada di hadapan kita yang berikan kesempatan untuk lari apalagi hidup. Jangan banyak ngomong, Pak. Tangkap itu kapiten. Sayang! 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 Ada apa-apa? Namanya Sayang kan? Siapa? Kapiten, tangkap itu saya. Namanya jago atau apa sih? Aduh. Biar gila lu ya. Dengar semua, Raja Batavia, siapapun di antara kalian yang melawan pemerintah Belanda, tidak akan segan-segan untuk memberi hukuman. Hidup atau mati seperti Y semua. Omar, Kapitan, Tony, ayo sekarang pulang. Kita pulang. Baruan. Tony, pulang. Puas lu ya, puas lu. Belanda kepala pada semua lo. Apa? Opas saya.